បាទសូមជម្រាបសួរប្រធានស្វាគមន៍ស្វាគមន៍ទៅមកកាន់វីដេអូ Vip Game វីដេអូនេះគឺយើងត្រឡប់មកជាមួយនឹងវីដេអូ GTA 5យើងហើយថ្ងៃហ្នឹងគឺ Franklin សូមស្អាតតិចណាអ្នកនរគ្នាសូមស្អាតហើយថ្ងៃហ្នឹងគឺកៅអៅគឺខប់ទាំងអស់ខ្ញុំនិយាយខ្ញុំរើកៅអៅអស់ហើយហើយមានទាំងស្រោមដៃមកបើអ្នកនរគ្នាមើលឃើញថា Franklin ស្អាត complete ឲ្យ like ម្នាក់មួយបើសិនអ្នកនរគ្នាគិតថា Franklin ស្អាតដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងមើលខោកបយគឺហំមែនតើហើយបូករួមជាមួយនឹងអាអានេះមិនថោកនេះមិនមកក៏3ទៅ40ដុល្លារដែរនៅប្រទេសគេហើយនឹងស្បែកជើងពណ៌សលាយជាមួយនឹងពិសេសគឺជាមួយនឹង BMW ដែលជា idol របស់ខ្ញុំអ្នកតោះនេះដឹងហើយគឺឈ្នះការប្រកួតច្រើនណាស់ជាមួយនឹងម៉ូតូហ្នឹងសាកគ្រប់អស់ហើយគឺអត់មានឈ្នះជាមួយនឹងម៉ូតូយើងទេហើយអ្នកខ្លាំងគឺ comment ម៉ូតូមកដាក់មកចង់ប្រកួតជាមួយខ្ញុំជាមួយនឹង BMW ខ្ញុំជាមួយមួយណាឈ្នះដឹងហើយទៅចង់ដាក់មកអូខេអញ្ចឹងវីដេអូថ្ងៃហ្នឹងគឺយើងសូមធ្វើការលេងជាមួយនឹង mission online យើងបន្តទៀតអញ្ចឹងមានអនឡាញមកមកយើងដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងគឺ Franklin គឺបានតែងខ្លួនស្អាតមែនទែនហើយក៏មានកាបូបពីខាងក្រោយគឺឡើងមកខប់តែម្ដងបូករួមជាមួយនឹងម៉ូតូក្ហមស្រស់បូករួមជាមួយនឹងមួកដល់ក្ហមទៀតអញ្ចឹងគឺខប់ទាំងអស់តែម្ដងអូខេតោះឥឡូវយើងមកមកខាងពេលលីយូយើងចាប់ផ្ដើមចេញដំណើរទៅទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងអ្នកថោនេះក៏កានយ៉ាកានហែកហ្នឹងពេលហែកអញ្ចឹងខំរសាច្រឡងច្រឡងអើហែកចុំហៅឯងបលែងពីផលទេបលែងនឹងខ្វាក់ចង់ថាឯងខ្វាក់មែនចុះវាយលើស្រីក៏វាយដែរតោះវាអូជីសសអីគេនេះអីគេពីណាអូ I know what you're thinking how could I be betrayed by my countryOh, look what we did to the Indians. We are a nation of traitors. We'd happily sell our own mothers for a buck. Well, don't let them sell your mother. Sell her yourself. With my plan, you can be financially independent. While the socialists take over. I don't care. That's what I want it. Hey, mate. Hey, what's up, man? Me and Binder. Nothing's up, man. Everything's down.Part of a massive conspiracy by the global elite to screw over the little guy. Luckily, I'm here to help. Yeah, okay. Well, shit, thank God for that. And good luck, man. Hey, mate. Up here, young. Am I dead? I'm offering ironclad financial results. The value of your investment will change, I promise you that. Dollars are just paper.ไปแห้งอาตานั่งเหมือน Stocks have you ever met a CEO you didn't want to set on fire Real estate is for fools I'm offering investment advice that will save your family ฟังมาซีเด้อไรนี่ดับมินเอาไอ้เอาเธอไอ้ผมตอนเอาไอ้ใหญ่มาหนังนึงอันนี้ซุปเปอร์มาร์เก็ตหลายภาษาเด้อบอกอาตานั่งมวยใหญ่เฉยนะYou gotta watch out. Làm bả chứ. Bật thai một tiếng. Tớ tớ tớ. Giá tao này tao mày. Ngơ mày nổi à? Tớ bảo tao nó cần cần. Ngơ rồi. Ai chả ngơ bối chứ. Tớ bảo mày rồi. Ai chả. Đua lại đấy. Đua mà mà tao nó trụ đua chẳng là hốt rồi. Anh.អត់បាត់អត់បាត់អត់លឿនទេដល់ណាបាត់ទុកជីវិតអាវាសោះអាយ៉ាស្អីស្អាតស្អីស្អាតស្អីស្អាតស្អីស្អាត Hey what's up Hey what's up baby Hey what's up baby តាពុតចាស់ហ្នឹងមើលចាំងថ្ងៃមើលស្មានតែក្មេងសាច់សខ្ចីនៅចង្ងាយអត់ចាស់ចាស់ទៅអូខេតើនៅតំបន់កន្លែងហ្នឹងក៏មានលក់កំភ្លើងដែរណាថោនេះអញ្ចឹងទៅការទិញកំភ្លើងហើយយើងអស់គ្រាប់លេងហ្នឹងកំភ្លើងជើងដូចជាអស់ឡើងលេងហ៎ហើយមុខខ្ញុំអ្នកថោនេះតិចអត់ដឹងណាបាទមុខនេះគឺមុខជេសាន់ណាជេសាន់ហ្នឹងគឺជាតួកំណាញ់នៅក្នុងភាពយន្តខ្ញុំមើលខ្លាចដែរហ្នឹងអាហ្នឹងគឺកាប់ឆៅឆៅហ្មងវាតាមសម្លាប់ដោយសម្ងាត់រឿងល្អមើលមែនមើលជេសាន់អញពោះបាត់ហើយណែចង់ថាអត់ដែរមកអញ្ចឹងរឿងច្រឡំផ្លូវ
Okay. Look around, young buck. There you go. อันนี้เนี่ยลุ้มไหมติงกับเพลิงนะเลิกมุนคือยังมันจมวยน้อง SMG ติงกับเพลิงนะดีไซน์อย่าลอยมันดอมอ่ะ All my windows at home covered by 2x4s แล้วยังดีไซน์อาการดอมอ่ะดึงดีไซน์สัตว์ yeah ไอ้ดีไซน์ปอมมีแต่ถ้าปอมมีไปยังเล่นปอมมีมันสะอาดเมื่อเธอไปคืนจุบ้าเนี่ยตอขนมตอฟลัสไลกริฟมันน้องด่าบ้านมุ้ยโอเคมาจ้ะตอนแรกยังเมื่อกับเพลินยังตีเตอร์ด้วยแม่นังเฮ้ยนั่งไงด่ะนั่งเตอร์ยังรอเตอร์นี่มันสไลด์นั่งซ่าด่ะThis one kills people pretty goodJump. This one kill people very good. My man. Man, eh? Ban nang man, eh? Yes, art, eh? Oh, ba gặp phleung mi, eh? Gặp phleung mi, eh? In that first person. Okay. Sorry, nè con, eh? Jam tích. Từ đây đấy.ยังเมื่อนั่งต่อชิคกี้บอสบ้านโอ้ลอยมาเต้นขับมาเต้นวะไอ้ย่าไอสโคปเมื่อบ้านเดียดลอยอ่ะเนี่ยใส่ไอ้ด้วยพับชี้ไงได้ยังความดักไปกองนั้นเดินเสื้อถวังนักไอ้บ้านแค่เดินเสื้อถวังใครอ่ะโอ้เพื่อนเนี่ยถวังมั้งงอตะปี้ฮะบอกเลยใครอะตะปี้หมองของดังชนะใครอ๋อเวียนนี่ต่อแล้วยังล้างมาโต้หนำไปทัวร์มิชชั่นยังมามาโต้ก็ลอยแฟรงค์ขึ้นก็ลอยกับเพื่อนก็ลอยคือเยี่ยจอมเวียนนี่คือสมลอยต่างหมองแล้วยังเมอร์มิชชั่นต่างเนี่ยต่ออ่ะมิชชั่นเลิกมุ่นไปให้ชีโดยยิ่งยิ่งแผลนั่นคือยังชอบจมูกนั่งการลุ้นจนหายจังนั่งโจมิชชั่นไอเทมตอนนี้แล้วคือโจมูกนั่งมิชชั่นมวยแต่เป็นชั่วท้า learning the roof อันนี้เด็กโหลดไปเลยจัดโยงเนี่ยโอเคต่อเลยยิงจับปลาตอนนี้มอนเตอร์มิชชั่นเกอร์เรตต่อ let's go อันนี้มิชชั่นในขนมตีกรองแล้วยังกับปงไงในจนวัดเนี่ยง่ายเหมือนเดิม Oh my god ต่อง่ายอ่ะตัวสดมาโตต่อเลี้ยนมาหมอนบ้าง No ตอนช่างง้อไปตอนช่างง้อไปลวนไปนั่งแซ่บไปมาโตนั่งลวนนะจริงยังจริงอ่ะจะล้ำพลิกคลุนมาโตนั่งลวนรถง้อรถOh really? Really? Oh no! No! Oh no! Tớ nó biết tớ lẹ lưu rồi. Lẹ lưu. Ơi cả. Mày à lừa nó luôn. Sắp ba chưa? Tớ mới lăn từ lơ phơ bên mai rồi. Mau bật giá khoa vào đây. Tớ lẹ mà tôi biết.E E O E A. That hurt. Ah.
mà phlâu mình tới đợi chờ lắm lang mà lơ mình tới đó nè phlâu nè con sai mũi và bỏ ho món ô ô hô slow hậu lại slow hậu lại slow cho là tám bốc ấy tiếp rồi anh không kích đó kia này ấy tám bốc ấy tỏ ban nữa anh thấy đấy nè mà nay ta khỏi quýnh vậy mẹp nó cô ấy rồi và bọn cái nhầm lấy đáy nhầm lấy đáy chỉ mà tô sập lấy đáy nhớ hù snap ra sẽ lên lan lên chất năng đăng này nằm vúp vúp phân lạc chuyện ba chỉ mà tô này tọp này vây đi tại chẳng miếng đây cọp này luôn mà chạy đó là dân đã sắp trái là phê thuốc thuốc mì xanh ở tí cọng chẳng bỏ bá ở đây chạy thay lươn chứ ghế mà đang lan về slow down I'm coming to the city now cắt nó mà tì krong với nháy mà từ sọc sài cứ ban cả sàn bên thân Franklin upgrade là một khóc tèm rồi tăng cả áo tăng múc tăng mót tăng mặt tô gì tư tư tì krong tới tư sọc sài tầm ngay sao mà vẫn cứ lôi tèm rồi ok đó đấy đó ai chắc không sai ý ý hả nói chung to tay cái lại anh phải chung nói chung mày đã la đây mà cần tôi anh đặt tay chẳng khi cho mình chân được và nhà chi thế mà lan thao thao chẳng nhà chi thế Franklin mình cro đây mà chỗ lan như mình và chim tôi như mình à chi thế lan on chẳng vô mà chi mấy cát khán là lấy acro dương off bẹt cả đá chiêm off bẹt cả đá liên lâu bây giờ thơm mi sân bánh mới kia mà chứ nè sỏi nước sỏi sỏi nước sỏi mà đang hỏi tin ta khỏi phát ná thế này nè thì pháp chí để chạy rút nó không tiền đây mình lút nó không tiền hỏi nè và tình anh em mình loot đi đang toàn tên nhận bán lấy những chim bẹt đá lên thôi ok cất chặt tóc tha ở bật này chứ bật này chứ con khoa viết bệnh mơ mẹ bên bì ạ mình hấp bò lương không mẹ bò này nhóm đạp không câu nha nó bê khá nhóm confused mẹ tên cho mỗi nàng mẹ nó confused mỗi viết đạp thở bóc nhóm là hồn mà nói mà thử nếu vậy vì anh là lái ở tư và bởi đại ca prong và nhặt nè ủa nó mọc lên đi ngày vậy đó anh ấy viên tam là nung ô viên tam spin vậy anh ấy cứ chi mà tô là hốt tầm không bố cái lái sao chay chay cái lái mi sân chứ how is tàu bạc lươn lươn mày nhẹ sạch chờ đây làm một khắp đó là anh là bỏ gió nó khó spin ừ.
sạch cho cho lô tổ sói ấy. Nó chẳng mission cái nào ấy. Trong đọt ôn bản. Ừ bị thật lạ lũ. Anh chả anh bảo quyền vào đó nha. Chè thì là chè em tô là lỡ muốn chè là nằm mũi. Ủa mà tô là hôi vậy. Chổng mi sân star nữa nè. Ừ bay con. Ở thằng cao viêng tẩy này đấy thiệt ạ. Tết chưa? Chổng mi sân chổng lại. Anh em lại cho to bàn. Ok. Chậm nè. Nó có spin đi sao. Cái lái này đôi chim mau cái lái. Cái đông chạy. Oh my god. Cái lái mà cái lái lũi lan đã. Cái đông chạy. Chôm. Ừ. Vinh hoa bảo vệ. Oh no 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 no. No no no, tao làm tao ngáp ấy. Rớt rớt rớt. Mày à. Đang trô sờ bóc bên trong mà không? Họ cái lấy. Họ cái lấy ngáp rồi. Trời mẹ. Bay vào rạc lại. Ra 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 ra. Phun. Nào về. Lá này. Ngoa mà cặp lên này ạ trăng sao. Lên này ạ trăng không. Anh nằm đây. Pẹ mũi bán phép. Đóng mũi cháy nhé. Ừ này pẹ mũi tiền. Đầu về mái. Ôi gặp lớn mẹ gặp lớn. Ơi khá lạ chẳng. Ây chà. Bánh lòng bạc chọn. Này. Chạy ạ. Chạy ạ. Hoa gặp lớn. Ảnh lùi chứ. Nè nè mà nâng thế nè. Mà nâng thế nè. Ở đây chui chưa, nó chui chưa. Nam một điện. Nó huyên mày nữa, nó nữa. Nhớ bánh ai thở, bánh ai bây giờ thở chứ, ngoa bây giờ. Tớ bút cả đàn trà ấm, ngoa bạt. Tạm bài nó một điện. Mà tôi cho kia đang tiết rồi. Mà tôi nó hốt lại ba chương tỏ ba mua. Vì họ có lẽ ta nốc viết hơi nhá. Mẹn mày đi à. Nên nóng là rò lan rồn tô chi thế. À nó bị chui bánh chứ rồi. À bị bánh chứ. Mày là bốn một viên đấy. Bị chui bánh chứ. Rồi lưu lan 8 bay đến mới thiệt. Nè bị ạ. Bọt má. Yeah, come on. Cả đàn chàng mà bạch. Ơi, ảnh ạch nè, ơi. Ảnh ạch nè.
chăng chăng ấy mơ nè. I want to kill you đại đó. Bố giải kia này bay cút mà lại. Trời tao mẹ. Tự nhiên á. Plot năng nhưng thọp lên chỉ mỗi GTA 5 online nè thôi nè vẹn năng. À nè đặt tên GTA 5 vẹn tập bông cứ miên cặp lưng à miên vẹn năng tập học nè năng. GTA 5 online nhá. Nè. Và tao mà dựng. Ok. Nè chất năng đấy. Cheryl's house. Nè chất năng phật. Và sao là GTA 5 online nhỉ? Vẹn năng cứ vô năng vừa. Vì dù ở tham nhớ nó vừa rốt tiệt. Vừa rốt ở bóng 8 với tôn sky mà tên. Tại vì sao tại mission tầng ớt năng cứ dừng mod thế. Mission mà mission xế nó cứ dừng mod. Chẳng là lại khá cứ việc học này tích tuổi. Hàng. Hàng. Bốc đỡ mà anh. Này dương nè. Shit. Nè, mà đó lấy nè. Căn gặp lớn rồi hai mình đến. Mục sợ mục chê sẵn. Nè, à bẻ đó ạ. Do tự nhiên này bia. Nice. Now keep your mouth shut about me, you hear? Dạ dạ bật lẹ cái hơi lẹ cá. Yes. À lời dương bạn chọc cho mỗi nơi mission năng ấy. Bạn lời chùm đôn mùi mến đơn la sao rốt ám bà rịch. Ok dương bạn chọc cho mỗi mission năng ấy. Hay da. Bạn giả hào mến mà nhờ. Tên cặp lớn ấy on mến. Nó ở trong đi. Cặp lớn on mà. Đi giải lăng lôi. Đi giải lăng lôi mà. Lăng hop, lăng khop mà. Anh ấy à, phun mà đông chương càng à, phun bảo phụ Franklin. Lê muốn cái chương bán mà đo lại nè mà đông đây đã. Lăng chay mà. Chồm. Lame ass. Show your style boy. Hell yeah, I whooped his punk ass. Chào anh nha, man. Smart ạ. Chạy tha viết phớt đi đọc gặp lương bánh nhé, ta bất đọc đi sao. Ok. Nhằm xuyên xong mùi dân. Right. Ok, chăng nè thôi nên chăng xong và chia sẻ ngày nâng cứ bình nhập để xa. Tại vì dù bật thiệt đấy, chăng nhằm thôi bàn đập bần năng ấy. Chẳng sao chia sẻ bà sân chì video đừng hiển lấy tay dưng chở cho bạn mùi mì sân anh chắc bà sân chì miên comment ấy dù bà lấy xong comment ở khả khổng. Chẳng ạ khôn xin lào cả tạm đàn tù xin lào bà nèo thân áp bên chất không biết. Like button subscribe nâng video game nâng bệnh thủ bạn video xin tiệt. Chẳng xem bà video game. Gửi xong bà khôn nâng xóm chùm rượu liền. Chẳng chúc nha nâng video game khỏi khỏi tiệt. Bye bye.